Puilano chini ti prasa dofani dukurok no khuluma tai siba yaparo. Dini kaisa khobor khanawai belai kheno wana kha. Tei obo kaisa belai kheno chini ti prasa dofarok ni bagai lasima sinsabo ongni mano. Au bujibo chini ti prasarok rang puisa kwrui eba bigra khangra wngmani bagai potre potigi tui ajinani lama manai tubu. Haipano जों chini tipra sarokni dofani bumung no naraknani bagui जों illegal samung tangui tongmarok eba chaya samung tangui tongmarok chaya raida tui samung tangui tongmarok जों maya karnai chini dofani bumung no kuchugo talangani hingke tini omo haino kaisa khobor khanawi ang belai kheno bwkhao mawan suka je jodi omo hai wngui tongkha hingke chini tipra sarokni bumung belai kheno lasima sinsa wngui mano buini haste rogobo tini जों telangana hyderabad city o tongui tonglaio chini tipra sarok kwbangma borok tong kosong tongui samung tanglaioi kosto khlaioi rang ajilai tonglaijak phiaba o jago tini kaisa news khnaka chini tiprasa khorokni ganja eba cd phalna thangtani police rok bai longbai tlangjaka tei tabuk borok 5 lakh hai rang sanjagui tongkha 5 lakh rang rwmani yagulo bongno phiyogui rwjaknai tei obo hai kheno tei kaisa khobor khnaka je tripurani hoite bwrui rok je cd tuui hyderabad o phalnani hini cd tuui phalui maya tei khoroksa borok no phalnani bagui yafarmani ulo a borok bai dor khapilaya wngui phalui maya wngui ulo oroni o je painai borok police tuui o phalnai no romrui talangmani omo hai khobor bo khnaka hingke obo kaisa naidi chini dofani bagui belai kheno lasima sinsa wngui mano buini haste rogo je alka tiprasa tong kosong tongnai rokni bumung sitra wngui mano buibai mwnuijagui mano buibai musujagui mano ahoni bagui no ang fatar haste o tongnai chini tipra sarok no koina muchungo fatar haste o rang ajinani lama kwbangma tongo जों oboni bisingtui rang ajigui mano kwbangma samung tongo nini talent tongkhe nini skill tongkha hingke kwbangma private company o nung rang kwbangma ajigui mano tamni bagui omo hai chaya samung khlainani nangba aswk risk tei aswk danger nijini life pojonto nosto wngui thanajat tei bodonam wngui thanajat lasima sinsa wngui thanajat tripurani o jagao cd tui o kok rokno tuiui sanani muchungya tripurani siming o jagao cd tuui o jagao phalnani hinui phaiui mankha borok aswkhe bwkha kotor phiaba borok police rok manjak hingke borokni jibon tammangnai tini borok tripurani cd tuui o jaga phalnani hinui dor khapilai wngui phalmalai wngui je borokni cd no phalnani bagui tei khoroksa third party romnai a borok bo romjagui paikha police rok bai bwswk danger bwswk kirima sinsamo oni bagui naidi rang ajina no tuiui kwbangma lama naitugui omo haike chaya raida rokno ta chongjabai di takurok bukrok tipra sarokno koinani muchungo sana muchungya o kok rokno lasima sinsa dofani bumung lasima sinsango haipo no masawui alert wngdi samung hamya ta tangdi जों buini haste o rang puisa ajinani bagui phaio kwbangma tong kosong tipra sarok nogo chukya wngui nogo bial ni kagya wngui potre pot bialo klai tongma bai fatar haste o thangui rang ajiui nok nukungo kisate o bial ni kagri da mano hwnui khatungma bai asama bai tini kwbangma chini tipra sarok fatar haste o tong kosong tongui samung tangui tongnai rok tongo phiaba o khoroksa khorokni hamya borokni bagui chini tipra sarokni bumung belai nosto wngui mano belai lasima sinsa wngui mano fatar haste o जों aswk hyderabad o hyderabad city rogo जों o jagani local borok bai aswk borom rwjagui tongo aswk ke je nasikjagui tongo tei o je telangana haste o chini tripurani khoroksa tiprasa wngui bo governor wngui phaikha oboni jara tei kwbangma tipra sarok o jagao sinijaknani lama manui tongo phiaba tini chini tipra sarok o jagao phaiui omo hai khlai tongkha hingke omo chini tipra sarokni bagui bwswk lasima sinsa wansudi takurok bukrok rang puisa ajidi
kubui lama tei samong kaham tangya jidi kosto khladi hard work khladi nijini hakni phanbai ajiwi sadi beimani rang robai kunu dino pura life bo kaham ke suki shanti ke tongoi thangmaya tini je o 3-4 lakh rang 5 lakh rang ni bagui omo haike risk na hare Tripura ni hoite o jaga o sidi tui phayo phalani bagui phiaba phalimaya aje bono order nai borok pailiya tei khoroksa no yafarka je phalai redi hinui abo bo dor khapilai yange olokhai police case wisi rom ri uitlang thangpaikya tei tini khorok nui borok chini Tiprasa o Hyderabad o sidi phalmani manjagi police rok bai romjaka omo kaisa Tiprasa rok ni bagui bwswk laisima sinja oboni bagui koijao chini Tiprasa rok no o phatar haste tongnai rok no please omo hai tomung rok no yakar jabai.